Hello, Dimapur family member, kenika ase? Hope kuribo apni khan sob ghor manu bhal ase. Moi aru ahi kena ase etu Universal Motors. Universal Motors kote ase apni khan najane koile toh moi aji etu video te apni khan la share kuri dibo, etu la address details share kuribole ase aji. To gari khan bishi stock ase etu, etu old stock ase hoile bi moi update dibo karne apni khan logote aru share kuri ase etu. To chalo, let's go. Aji la video to moi apni khan ke one by one etu la price khan mention kuribo, area mention kuribo, details sai thakibi bina skip kurina. Aru apni khan ke karne, subscriber karne ekta good news bi ekta ase, etu bi janai di ase etu video te. Khan itya bi moi laga giveaway laga video sa nai koile jai kena sai lobi giveaway laga. iPhone 15 apni khan ke moi la subscriber karne free pra dia ase koi kena apni khan jani ase. Etu karne moi la 15,000 subscriber complete hoi jaise. Etu khushi pra moi apni khan ke giveaway kuri ase. First winner ke iPhone 15 pabole ase, second winner ke Nothing phone pabole ase. 15,000 subscriber thakibo, tate 15,000 bhitor te 3,000 manu register kuribo, jun register kuribo, tai laga giveaway te naam dalibole ase, 3,000 manu ke dibole ase. To etu ekta apni khan ke information ase. To let's go, aji the video la details price khan kine hobo sabo. First of all to moi apni khan koi dibo, apni khan jana nishina, etu Assam Khatkhati Gautam Bosti te ase. Etu showroom tu 5 kilometer hobo, 5 kilometer difference ase. Dimapur Nagaland gate para 5 kilometer difference. Etu showroom yate ase. To chalo, let's go. Moi one by one etu la price khan mention kuri dibo, apni khan update di dibo. Etu ase mohala te ekta Gypsy. Etu ase Hero 2. Apni sabo paribo. Oi gari tu apni khan ke pura dikhai dibo details. Etu sabi. Gari ekdam first class condition te ase itya bi. Etu gari laga price rakhi kena ase, apni khan sabo paribo etu gari tu. Etu sabi. Etu laga price rakhi kena 390 etu laga price rakhi kena ase, negotiable hoi jabo. Aru ete ekta next mohala te ase Gypsy. Etu Hero 4 ase de. Etu Hero 4 ase, apni sabo paribo. Chaka khan ekdam first class condition te rakhi kena ase. Bhitor laga interior sabo koile toh, moi apni khan ke bhitor laga interior dikhai di ase. Etu sabi. Floor ceiling khan toh ekdam bhal para maintenance kurina rakhi kena ase. Gari loi kena eku banabole eku nai. Cholabi, etu bi 390 rakhi kena ase. Etu la price ekdam good condition te ase de. Etu ekta sabo paribo apni khan. Etu ase second Gypsy etu ase. Etu bi Hero 3 ase. Etu bi Hero 3 ase. Etu bi lobo paribo apni khan. Etu la price toh 390 rakhi kena ase, asking price. Aji details khan share nakuribo, apni screen te dia number te call kurina, yate visit kurina details tahan logote hudibo paribo. Aru yate showroom visit kora piche te sabo paribo Universal Motors. Aru second te ase, etu ekta ase Hero 2. Etu la price toh 330 rakhi kena ase, asking price ase, negotiable hoi jabo. Itya sabi, itya tak bi maika khan utha nai de sabi. Itya sabi. Gari toh ekdam good condition te ase. Sabo pari ase apni, etu sabi. First class ase. Etu ekta rakhi kena ase, Hero 2, kunba lagi ase koile Hero 2. Etu ekta good condition te ase, 330 etu la price rakhi kena ase, negotiable hoi jabo. Next te ase, etu Hero 3 ase etu. Etu la price bi ekdam kamti price rakhi kena ase. 390 etu la asking price ase. Negotiable hoi jabo, apni khan bhitor la interior dikhai dibo apni khan ke. Etu sabi. Ase, floor ceiling khan toh ekdam good condition te ase. Sabi. Second, yate ase aru ekta. Etu sabi. Etu bi Hero 4 ase, Hero 3 ase de. Etu bi good condition te rakhi kena ase. Etu sabo paribo apni khan. Etu sabi. Dikhise, ekdam tip top condition te ase. 3,90,000 etu la price rakhi kena ase. Negotiable hoi jabo, apni khan ahi kena showroom visit kuribi, screen te dia number te call kurina ahibo paribo. Etu sabi. 390 para etu gari loi jabo paribo apni. Sabo, ekdam first class condition ase. Next moi logote ekta ase Hero 2. Etu bi good condition te rakhi kena ase. Etu AC ase. Power window khan ase. Dikhai dibo gari toh. Etu sabi. Gari toh lobi cholabi. Banabole eku nai, apni sabo paribo. Etu gari. Etu Hero 2 ase, hoile bi AC ase de. Etu gari toh AC ase. Power window khan ase. Etu gari la price rakhi kena ase, ekdam kamti price ase. Price toh kiman ase bhabna kuri ase? 4,50,000 etu la price rakhi kena ase. Ekdam good condition te ase etu bi. Kunba lobo bhabna kuri ase, screen te dia number te call kurina ahi kena lobo pare. Koina ekta janai di ase. Second te ase, etu bi Hero 2. Etu bi ekta Hero 2 ase, apni lobo paribo. Etu la price toh 390 rakhi kena ase. Moi dikhai dibo bhitor la interior toh. Seat cover khan sabi. Ekdam first class good condition te rakhi kena ase. Sabi. Apni khan gari khan lobi, cholabi. Direct banabole la eku nai yate. Dikhi ase? Etu sabi. Ekdom first class ase. Gari toh ekdom good condition te rakhise. Second aru ekta ase. Etu ase apni khan Euro 3. Etu 3,90,000 etu la price rakhi kena ase. Ekdom gari bi good condition te ase. Etu bi for selling khan para ekdom fitting kurina ase sabi. Seat khan apni lobi cholabi. Eku banabole la eku nai yate. Dikhi ase? Gari toh moi apni khan ke ekdom thik thak dikhai di ase, ekdom bhal para. Man sabi. Gari khan stock toh imane rakhi kena ase yate. Apni sabo pari ase, Gypsy laga requirement ase koile toh apni khan yate ahi kena Gypsy purchase kuribole bhabna kuri ase, lagi ase koile toh Gypsy yate lobo paribo koi kena apni khan ke etu aji la update di ase. Nishina aji la update toh etu khan Universal Motor laga iman take thakibo koi kena apni khan ke janai dise. Aru apni khan etia bi register kora nai koile moi laga giveaway laga register kora nai koile jaldi jaldi kori lobi koi kena apni khan ke ekta janai dia ase. To thank you for watching.